Mi stavo aspettando Benvenuta a Eldorado Tu chi sei, scusa? Sono passati secoli da quando lasciamo il mondo delle streghe per venire a costruire Eldorado Con gli anni le mie compagne ormai anziane se ne sono andate e adesso sono rimasta solo io a custodire la città Non c'è più nessuno Ah, non c'è mai nessuno!